Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrikapersad Santokhi teke waka gwe na wan gaan kuutu na Los Angeles na ini Ameekan Kondee. Na tapu tudewoko 7 dei fu yuni, nanga wan delegasi da a teke waka gwe na a kuutu ya san den e kai Summit of Americas na den ede pisi fu 33 kondee e teke paati na ini a kuutu ya so. Na tapu feeda 10 dei fu yuni da president o holi wan taki a ini a kuutu ya pe a o taki abaa wantu sani, belangrijke sani di mu pasa a ini den kondee fu a westelijk halfrond, na so gaanlanti e piki kondee. Wan orga opo a ini december fu a yali di pasa de, den kai Nationaal Platform voor Albino's. Na so gaanlanti e piki kondee. Den sama di opo a orga ya na Ronald Baina nanga Georgine Baina Towo. A orga ya na fu luku sani fu den albino a ini Saanan. Meke moiti fu solugu taki libisama e accepteer den, e wooko a makandii anga den, libi makandii anga den. Bika na libisama enke ibiiwan taa sama. Fu di wan internationale dei de gi den albino's, da den o orga a project Een gewoon mens als u. Na so gaanlanti e piki kondee. Wantu kabiten anga basiya, den kai den traditioneel gezag, dan ondoo tii fu misi Siladil, da den go tyai wan pampila, wan biifi go gi president Santokhi, den kai en wan petisi. A ini a petisi ya da ne en tyai kon a fesi taki a fuka di den abi, a nowtu di den abi na taki fu di wataa sungu a busikondee anga den taa taa problema di de ete, dan ai taanga gi den kabiten nanga den basiya fu du den wooko a ini busikondee. A pikin boko doti di gaanlanti e gi den a moni, dan a nái sai fu du a wooko. So den abi fanowdu taki gaanlanti mu luku a pisi toli ya. Na so gaanlanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.